Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Исятда чи съёмочный группа райондин кьилин архитектор Мустафаев Мустафа Абузарович ва Кьасумхуьруьн сельсовет муниципальный поселениедин кьилин заместитель Мамедьяров Фазил Алимирзоевич галаз чи райондин меркез тир, чи райондин макан тир Кьасумхуьрел ала. Гьелбетда, Кьасумхуьр Кьиблепатан Дагъустанда виридалайни чӀехи хуьрерикай сад я. И хуьряй саки кьуд райондиз халкьар физва, рекьер ава. И еке районда михьивал хьун, и къайда хьун лай аслу я чаз гузвай пака и мугьманрин къиметдизни. Гьаниз килигна, йикъан кьвед лагьай пай мичӀи хьунихъ элкъвенватӀани, ина авай гьал акурла, ина авай къайда акурла, гьа са вахтунда муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова ГАИ буйругъдалди къе чун и площаддал атанва, майдандал. Кьве патаз килигзава, Мустафа Абузарович, санлай квез гьикӀ аквазва гьалар? Гьелбетда, юлдашар, ихтилат дуьзди я. Квез аквазва, эхиримжи йисара, эхиримжи вахтара благоустройстводиз руководстводи ва гьакӀ Дагъустандин лай башламишна чи территорияра гьихьтин благоустройство, гьихьтин кӀвалахар авуна кӀанзаватӀа, внимание основное гун кӀанзаватӀа. Исятда чи районда руководитель райондин Нариман Шамсудинович аваз, чна гьихьтин парковый зонаяр, гьихьтин благоустройство кӀвалахар, программайрик кутуна, гьикьван зегьмет чӀугвазватӀа, авадан хьун патахъай, гуьрчег хьун патахъай чи район. Ну, гьелбетда, идахъ галаз сад хьиз чи структуради, совместно глава сельского поселениядихъ галаз, эхиримжи вахтара гзаф фикир гузва и чи эцигзавай зданияр, ийизвай кӀвалахар ва благоустройство кӀвалахар гьихьтин дегишвал хьана кӀанзаватӀа. Идахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава хьи, исятда алай вахтунда чи центрдал ала, Кьасумхуьр райондин, куьне лагьайвал, Агьмед стха, инихъ са шумуд райондиз физвай чка я им. И благоустройство кӀвалахар хиве кьуна жигьетдай чна внимание гузвайди. Эхиримжи вахтара и зданияр ава центрдал ала. И зданияра еке дегишвал хьанатӀани, ну, иллаки рази жедай къайдада авач. Вилик квай чкаяр са шумуд сеферда неоднократно чи ва советдин работникар фена предупрежденияр ийизватӀани, однако кьацӀанва, чиркинзава, вегьезва чкаяр, пакетарни. Авай къайда чпи алани са тӀимил кьван квез аквазва инал центрдал, побелка тир, покраска тир вахтундамаз тийиз, предупрежденияр ийизватӀани, но, однако результат ихьтин къайдадик кваз жезвач, тӀимил результат ава. Сад-кьвед ийизватӀани, гзаф пайри ийизвач. Чидач и халкьдиз чна икьван зегьметар чӀугуна лугьузватӀани, амма халкьдин са тӀимил внимание гунин слабо я, ийизвач лагьай вахтунда. ГьакӀ чун вынужден жезва протоколар кхьиз, предупрежденияр ийиз. Хъилер къвезва, конечно, вучиз штраф авуна, вучиз икӀ авуна, тӀакӀ авуна. Ну, чара авач. Другого выхода нет. Чна обязательно чи цель, задача наказание, штраф авун туш. Ну, благоустройство вирида хвена кӀанда. Адалат вирида хвена кӀанда. Виридаз кӀанда исятда культура, вири чи зависит благоустройстводилай. ГьакӀ чаз аквазва исятда центрда авун, зулухъай акӀурнавай тир къелемарни, къелемарни кьурана, яд тагана, и вегьена баклашкаярни, пакетарни, ихьтинбурни. Чаз аквазва ина центрдал алай, там техникум, бывший техникум, гьада столон кӀанерни, цагъамрин цацайри кьуна вахтундамаз къагъузвач. Однако чна руководителризни непосредственно лугьузватӀани, вири ответственный работникар я, вирида хъсан гафар ийизва, однако ихьтин кӀвалахриз слабодаказ внимание гузва. Ну, зи патав исятда гвазва Касумкентский советдин заместитель Алимирзоев. ГьакӀ чна гила гьада касдин лугьуда хьи исятда авай къайда гьикӀ аватӀа. Абур чпи работникар даже къен кваз обходар авунатӀани, однако исятда кьацӀавилер амукьзава. Ну, за квез мад вуч лугьуда, ну, за чидач халкьдихъ галаз гьикӀ формада, гьихьтин зегьметар чӀугуртӀани. Дегишвал слабодаказ физва, са тӀимил вердиш жедалди, маса кьвед-пуд-кьуд йис чна и зегьметар чӀугваз, са тӀимил культурадихъ вердиш жеда патахъай. Лагь, амма, Фазил стха, ну, советдин территорияда куьне вуч ийизва, ма къен квез куь работникар атана лагьана, инал чаз ихтилатзава, къен чаз атана лагьана, ну, за гадарай туш, а за гадарай туш, машиндай гадарайди я, муькуьда багьнаяр жагъурзава. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу чи чкадин телевидениедин тамашачияр. Очередной ихьтин ихтилат квехъ галаз, общение через средства массовой информации тухузва къе Кьасумхуьруьн майдандилай. На самом деле, чун икӀ спокойно акуртӀани, чи къен ргазва исятда. Инал Мустафа стхади лагьай гафар дуьз я ман. Уьмуьрар мублагь жезва, хъсанзава, виридак машинар гва, хъсан алукӀзава, пинелай садни авач. Ну, кьуд-пуд кьацӀурзава. И внешний обликди инсандиз вичиз авай жуьреда туш и михьивилерин къайдаяр. Еке кӀвалах тухузва чнани, гьам через, не, куь телевидениедин куьмекдалди шумудра выступленияр хьана, гьам совещанийрал, гьам чна атайла, советда справка къачузва чпин дердияр аваз къвезвай инсанривай. И гьакӀни чаз авазва специалист по благоустройству, къайдаяр чӀурзавайбурухъ галаз, абур кӀвалах тухузвай. Ну, сад лагьай сефер туш чун и темадай рахаз. РикӀел хквезва субботникар чна тухузвайди я. Кьасумхуьруьн сурара субботникар тухудайла, са кьасумхуьруьнви авач. Вири советдин работникар, а иниз къвезвай Курхуьруьн работникар, маса хуьряй къвезвай инсанар. Недавно мад гьамани райондин кьилин патай замечание атана, Цмурдиз фидайла гьана, Алидхуьруьн кьилел алай чиркер гадарнавай чкаяр. Мад ирид-муьжуьд кас Кьасумхуьруьн советдин работникар, ну, са 200-300 квадратов кьван чна михьна чи къуватдалди. Бес и крар акурла квез регъуь хьана кӀанда. Ава вири килигайла акьуллу, камаллу инсанар хьиз аквазва, ну, къене фикирар куь дуьзбур туш гьа кьацӀурзавай, и къайдаяр чӀурзавай инсанри. ТӀалабда квевай куьне куь дуьз тухун. Ийизвай, районда ийизвай камар поддержка авун, гьабуру далудихъ хьун. Исятдани федеральный программа паркар ава. Ну, гьихьтин гуьрчег чка жеда гьа иникай, иникни квазва кьван гьаник. Ну, икӀ авурла дуьз жедач хьи. Чаз куьне лагьайвал, ани абуру берёзадин тарар гъана кутур тир. Ина гана гьар са магазиндиз поручатьна, ая, я къуьгъ лагьана, атӀанал са къелем я аламайди. Мад садни амач. Я яд гузвач, ма гьабурни чун ятар гуз агакьдач хьи. Ну, фасадрин патахъай, гьамани гьамишан гила главайри лугьун герек къвезвай кӀвалах туш, къене лагьайвал, чун чахъ гелкъвезватӀа, жува кӀвалахзавай чкани, жува хийир къачузвай, доход къачузвай точкаяр ибур туьквенчийрин. Ва гьабур гьанихъ гелкъвена кӀанда. Мисал, акӀ истина я, да, простая. Но тем не менее, гьа крар кьилиз акъудзавач. Вичин законда авайвал, гьар са и дараматдин иесиди вичин патав гвай территорияни михьун лазим. Прилегающий территория, гьада буржи я. Законди, къанунди гьакӀ кхьенва. Къе ва им гьар юкъуз чиз. Ну, советда гьабур закрепитнавайди, гьар са участок прилегающей территории закрепитнавайди я до центра дороги. Он обязан постоянно, ежедневно контролировать михьивал хвена кӀанзавайди. Заключать договора абуру, чна михьивал хуьда лагьана. Тамамар тийидайла штраф абур. Наказать надо, штрафовать надо. Чаз гила икӀ жезмай исятда, чна гила, гьам обязательно гила чи цель, задача гьадал штрафовать туш. Самоцель туш, вичи абур, вичи гана лагьана. Ахпа заз икӀ лугьуз кӀанзава мад. За исятда, наверное, программадиз вири килигда. Исятда чун инал центрда авай, чна гьикьван гафар лугьузватӀани, дегишвал слабо жезма. И зданияр ва ина агъузва магазинар. Вири ответственный работникар администрацияда. Иесияр? Иесияр. Ну, исятда чна гила заз чуьхуьндач. Къведай сеферда, эгер мукьватӀа, заз чара авач, мутӀарар кьун чна обязательно, гьар са кас, и магазинди я, и магазинди я. ГьакӀ ина ижи килиг кьун тӀалабда за. Дуьз гаф я, дуьз гаф я. Чара авач, чна вынуждены жезва гьада. МутӀар кьван биябурун авун кӀанзава, центрдал магазин. Вуна аваз магазин, вун са кӀвалах кефе къазанмишай аваз. Хура аваз, генани хура. Ну, магазин вилик пад, вилик пад. Краска тир, вахтунда побелка, покраска, освещение. Чна лугьуз хьи, экв эцигна кӀанда. Вилик квай чкадиз цуьквер цана кӀанда. Ну, порядок хвена кӀанда. Ну, вилик благоустройство ма вилик квай. Ну, неоднократно гьа кӀвалахар ийиз лугьузватӀани, однако гьабур гьадаз са внимание гузвач. Ну, следующий раз чна список составить, ну, вынужден жеда телевизорда гьабур тӀварар кьаз, флан магазин, флан касдиз, надо принимать соответствующие меры. Или закрыть магазин, или надо какие-то штрафные санкции надо делать. На должностном уровне. Мад къейд участокда. Нетижа гьихьтин хьанватӀа. Чна вахтунда.